nombre de María José, nuestra presidenta, quiero agradecerle la participación, agradecerle que estemos reunidos acá. Este proyecto que hace un tiempo lo pensamos, pensando un poquito en nuestras tradiciones, en nuestros abuelos, en nuestras raíces, en esto que la comisión vino pensando con tiempos. Así que bueno, benvenuti a una nueva fogata. Hoy tenemos al Padre Cristian, como siempre, que nos acompaña, y por supuesto también a los integrantes del Cuerpo de Bomberos que facilitan, nos dan la posibilidad, al municipio que nos ha permitido desarrollar esta actividad, a los chicos del canal que como siempre están en cada evento, en cada momento de la Dante. Bueno, le dejo. Muy bien, Cristian. ustedes saben que el fuego históricamente puede ser también una cuestión profana, pero para poder volverla sagrada, nosotros tenemos una costumbre muy antigua de bendecir el fuego, y por eso ahora vamos a bendecir el agua. Para bendecir la sal, le vamos a dar sal a todos ustedes para que cada uno pueda tirar sal al fuego, una sal exorcizada, bendecida para exorcizar el fuego, y para que este fuego ya bendecido se transforme en oración que sube hacia el cielo, como siempre es para nosotros ese significado. También les van a dar unos papelitos para que ustedes puedan escribir allí algo para pedir o algo para agradecer, y también lo van a ofrecer al fuego como signo de un pedido de la oración, siempre con este sentido de que así como las lenguas de fuego suben hasta el cielo, hasta donde Dios se encuentra con nosotros. Bendecimos entonces el agua. Bendice, oh Dios, este agua que usaremos para bendecir este fuego y esta sal. Bendice, Señor Jesús, la sal que le da sabor a nuestros alimentos y al mundo que vive con nosotros, para que también nosotros seamos sal en esta tierra. Bendice, oh Dios, este fuego nuevo en torno a la celebridad de San Juan, pero también de los santos Pedro y Pablo y de tantos santos que han sido significativos en la fogata que nosotros hoy queremos conmemorar. Y que con esta sal exorcizada podamos exorcizar este fuego nuevo que hoy se encuentra entre nosotros. Rezamos juntos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Y en un unirnos en la comunión de los antiguos italianos de Corral de Bustos, se me venía ahora a la cabeza doña Lucía Biglione, que fue la que donó el terreno donde está el templo, pero también la Virgen del Rosario, patrona de nuestra ciudad, muy devota de la Virgen, ella y su familia y otras personas a las que supo animar. Compró en Italia esa imagen y la trajo hasta aquí para la primera devoción de nuestra ciudad, así que le rezamos a la Virgen del Rosario por todos los italianos religiosos de este terruño nuestro de Corral de Bustos y Fríger. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. ¡Viva el fuego! ¡Viva! Fuerte el aplauso a esta fogata de San Juan. ¡Viva San Juan! ¡Viva! ¡Viva San Pedro y San Pablo! ¡Viva! ¡Vivan los italianos! ¡Viva! ¡Viva la Dante! ¡Viva!
Está bien, gracias. Ya nos dieron. Un cafecito, ¿mojas? Un cortadito puede ser. No, cortadito no. Eso es mucho. O con chocolate. ¿Chocolato? ¿Chocolato? ¿Chocolate? ¿No? ¿No?